Hello, family members, welcome back. Guys, aji toh hoile ekdam special la celebration ekta ani di ase apni khan ke. Etu ki ase koile apni khan thumbnails aru titles se sai na aha nisna. Tai la birthday na 1 year complete hoi ja ase. Etu ani chutu mutu hoile bi ekta birthday celebration ekta ja ase aji na. Etu ani apni khan ke bi eni dikhai dibo koina video ena ani ase. To luckily tai la birthday hoa karne naki, ajikali la weather bishi gorom gorom hoina thakise moikhan side te na. To aji la weather to ekdam bhal thakise, sabi to guys. Ekdam romantic la weather na. Hoi. Tai la birthday ase, etu ani sabi chupchap thaki ja ase. To guys, keep watching. Hoi, khushi paisa? Welcome back kobi to. Welcome back. Welcome back. Tai toh hoile moi la bhai la, moi la buini la bacha ase, aru etu hoile didi la na, chutu wala. Oh, bhal. Piche piche follow kuri ase, bacha duita. Ene kha loa la charibi na, hoile bi ene khushi pra, eku bimar simar nohoi na pare, ekdam khushi ase, sobse dangor etu ase, kile koile 1 year pongchi na, 1 year pongcha time te eku bimar simar hoina ekdam khushi pra pa na, ekdam bhal life te pare, ekdam Isor ke thanks de ase. To ene preparation dikhai dibo, what is going on there? Preparation for today na, dikhai dibo. Etu ase moi la dada la ghor ase. Tai bi etu toh, etu complete hoise, ena hoina yate shift hoise, etu purana wala joka na. Etu ase side te ase. Moi la ghor toh hoile. Oi. Bacha khan toh ena ase, ajikali la toh phone e sui thake na, bacha khan bi. Ee, light bi jai ase naki? Ekdam dark dark na. Etu ase mangso, etu la mangso na. Mangso aru bhat toh already banai dise, age te para he. Etu ase moi la didi toh. Bishi manu aha toh ahibole ase, hoile bi etia toh olop na khali cook kura karne ase. Mangso toh etu ase, guys. Bhat aru mangso khan toh yate bana ase, ghor te hoile bi alag jaga te, dada khan la ghor te kiba ekta bana ase, etu dikhai dibo na. Moi la dada ase, mangso sapha kuri ase. Etu dal bana ase. Guys, pura ready ase. Items khan toh preparation toh pura ready hoina ase. Etia toh. Oi. Tai la kiba birthday hoa karne naki? Bishi kiba hoi ase. Mane, kandi ase tai na. Ekdam fresh nohoi na. Moi la cousin brother ase. Moi la dangor la didi la bacha na. Tai ekdam master chef ase de, ena cook kore kena. Etu karne tai ke sabole di ase, aji toh mangso ki ki bana la na. Etia toh rest loi ase moikhan, eni kha loa toh preparation toh sob hoi jaise hoile manu ahibole ase, etu ke wait kuri ase moikhan na. Amen. Guys, etia toh moikhan prayer khan toh loi loise, toh etia khabole prepare kuri ase. Khabole eni khas sabji khan pura olai ja ase etia toh. Guys, khai ase. Bacha khan bi ekdam khushi para. Maisa la. Maisa ko. Sister khan ase, tahan pra iman bhal pra help kuri dise, khushi paise. Tahan pra iman bhal pra moi ke na madad kuri dise, kam sam na khushi pai ase tahan ke. Bhat kha ase etia moi. Chutu mutu ekta birthday na, etu celebration ja ase, bishi dangor kura bi nohoi. Guys, etu ase moi la api na. Tai kha ase, etu ama ase, ama toh etia bacha bhuki na ase, tai piche te khabo. Mai salame maya. Dai nang kha andi ha. Nang na sa ko ko ya. Ya. Sala. Tai la birthday hoise ne ki hoise najane, chupchap chupchap thakise tai toh, sabi toh. Koile hasa bi nahase aji toh. Hoi. Guys, sister khan bi taru kha shuru hoi jai ase. Iman bhal pra tai khan la help kuri dise moi ke, mane eni preparation etu khan na, to bishi khushi pa ase, thanks di ase tahan tinjun ke bi. Iman bhal pra pani uthabo ki ki na, bishi madad kuri dise. Bhal pra khabi de. Camera sabi, bhal pra khabi de, mangso bhat khan. Aru loi kena khabi. Khotom hoile bishi ase. Mangso bhat khan toh. Aru tai bi madad kurise moi ke, thik pra khabi de. Moi la cousin brother ase tai bi. Bishi taste ase. Khabi de, thik pra khabi. Moi la sister, sister bi kha nai, tai toh mane eni manu ke di di na na preparation te thakise, tai toh tai bi khai lobole ase. Guys, etu ase items toh hoile khai lobo etia moi bi. Bhuk lagi ase, etu eni khai lobo moi bi etia bi. Guys, etia toh bhat khai lobo. Apni khan bishi long time pra request bi thakise. Wife bi loi kena ni mukbang na ekbar. To aji toh finally eni bacha la birthday bi ase. Etu pra aji tai ke loi kena ahise. To items khan toh etu ase, apni khan sai loise. To khai na start kuri jabo. To short break ekta loi kena. To. Gravy ase. Cucumber. Bosti te moi la dada tai para pathai dia ase. Bishi khushi paise, tai ke bi thanks dia ase. Tasty ase de cucumber. Ekdum organic wala ase. Nimu khabi. Mangso khabi. Cucumber sob khai dibe. Guys, finally, thik para khai dise. To items khan pura complete khai dise. Thank you so much for watching. Support kuri dibi. Channel te notun viewers khan aina sai thaki ase bole subscribe kuri dibi, napahori dibi. To, ku kole ase, no koi dibi viewers khan ke. Ketiaba aha ase video te, ne koi dibi. Apni khan moi ke bishi miss kuri ase, koa para aji ahibole pari ase moi. Please subscribe kuri dibi. Bye.